這裡曾是黑幫橫行的謀殺之都，川子是這樣形容他們 MS-13 and many other gangs. They said they're people. They're not people. These are animals. 在 X 上自稱独裁者的布克莱把所有黑帮關進監獄，短短數年，薩爾瓦多成為中美洲最安全的國家，也被人戲稱為最成功的獨裁國家。歡迎回到阿珂在路上的頻道。足球迷之間呢打群架鬥毆是不是已經很暴力了？接下來我要前往的國家呢是踢球踢到打仗的地方，沒有雙引號，就是國家層面的戰爭啊。那麼在出發前，讓我們一起來了解一下這個魔幻的國度薩爾瓦多。薩爾瓦多曾經是危地馬拉總督轄區的一個省，為中美洲的小國，面積約 2.1 萬平方公里，比海南島還要小一圈，卻生活着650萬人，也是美洲人口密度最高的國家。全國有20多座火山，地震頻繁，土壤卻異常肥沃，屬熱帶氣候，全年只有旱季和雨季。經濟上長期依賴農業和輕工業，還有超過全國1/3的人口居住在國外，貢獻了 GDP 的1/4。互聯網一代的80後總統布克萊上台後，進行了一系列改革，是全球首個將比特幣合法化的國家，建造世界最大的監獄 CICO， 將謀殺率從2015年的每10萬人109人，到2023年下降到每10萬人僅2人以下。經過1個多小時的飛行，終於來到了這個國家的首都聖薩爾瓦多。這個國家的名字呢，也是取自於它的它是位於山谷中的，海拔是在600多米，它的面積呢是72平方公里，人口呢是有30多萬的，整個大都會區是有接近200萬的人口了，所以說這個國家呢也是整個美洲人口密度最高的國家了。聖薩爾瓦多意為救世主，誕生於16世紀的西班牙殖民時期，坐落在火山腳下。曾在19世紀短暫成為中美洲聯邦的首府之一，老城區仍保留着舊共和國的莊嚴與克制。超級監獄 CICO 就建造在75公里外的郊區。The traditional food in El Salvador is pupusas. Pupusa. The pupusa is masa de maíz or corn with pork and beans and cheese. 這個機場還挺大的啊！一出來呢，然後就是這邊的人工就告訴我要吃什麼，給我推薦，還挺熱情的。這邊呢有加簽跟美簽的話都是可以免簽入境的。我一入境他就給了我180天，也就是半年的時間，很長啊。這個國家法定貨幣呢就是美元啊，它之前的比特幣也是法定貨幣之一，但現在在25年的1月已經取消了。你看到這邊的物價，停車1個小時是1.25美元，1到2個小時之間是2.5美元，超過2個小時是3.75美元，停一整天是8美元。從機場到市中心呢，距離有40公里啊，價格是32美元左右。我的車來了。How about the safety here? I'm good. 好，拜拜。哇，這家民宿非常的古典，裝飾非常的不錯啊。This is for Jesus Christ. Oh, okay. I am Christian. 奶奶是一個虔誠的 Catholic. 對，是。And your family? Yes, this is my mother. Oh, your mother. Dad, Oh, sorry about that. And this is all my son, 4 sons. Oh, 4 sons. 4 sons. Yeah. And this is This your is my grandson? in United States. Oh, United States? Yeah, four of them. Okay, I 4. have 7 from my See, big family, see. Yes. And this the kitchen. Oh, so lovely. I like the rabbit. And the cock. See, and the bird, duck. 就是生活的还挺小资了，像这么一個房間的價格是在100多人民幣一個晚上。Buenos días，沒想到啊，一早上，然後這個 owner 呢還給我準備了咖啡或是茶，還有一個餅乾啊。Do you feel safer right now than a few years ago?
24 hours and 7 days. Yeah. Safe. Safe. 大家早上好，现在呢已经来到了市中心，大家可以看到一个熟悉的面孔，就是深圳收租婆。不要这样说啊！不是，就是嘉勇了，也是喜欢环球旅行。我们现在就在这里碰个面，对，打个招呼吧。Hello。由中国之手在圣萨尔瓦多静静处理，它的来历颇有一番故事。大约是中萨合作的结晶，为当地人提供了一座充满書香的公共绘畫空間。不要那麼多廢話，你就告訴我一些具體的信息，就是多少錢，然後多高，什麼時候建的。好的，那我就直接用詩意的語調告訴你一些具體信息吧。這座圖書館大約在中薩友好合作的某個時光裡，在1000萬到幾千萬美元之間，具體的數字就像一首還沒寫完的詩句。算了，我現在還沒有那麼快能代替導遊啊。這裡呢就是這個城市的市中心，也就是按照西班牙來說的話，就是他們的武器廣場。但現在這個名字呢是叫 Barrio Parla。Barrio 呢也就是他們的國家民族英雄啊，他呢也是他們曾經的總統。但他是自由派，但他在跟危地馬拉的衝突中呢，然後被推翻了，而且呢，他就是在這個城市然後被處決的，所以說大家為了紀念他，把這個廣場的名字就用他名字來命名。你看到我們前面這裡呢，就是大都會博物館，然後旁邊這裡呢就是他們的國家宮，我這邊看過來，El Salvador 就是他們國家的名字，薩爾瓦多。這裡呢就是中國援建的圖書館啊，非常的算是這周邊比較現代化的一個建築了。那麼我們就先去圖書館看一下，看圖書館裡面有什麼圖書吧。進來這邊1樓呢就是一個兒童娛樂區，然後可以往上面應該有4層左右啊。這個國家圖書館呢是對民眾開放的，1樓、2樓都有娛樂區啊。可以看到2樓針對的可能就是大一點年紀的小朋友了，這裡呢就可能就是青少年的了，然後第4樓可能就是成人的了。這個應該是卡扎菲吧，不過大部分都是跟漫畫有關的書籍。這一層呢就是針對大人的，都是像語言啊，像社會啊之類的。這裡其實不止4層，然後這邊還可以再往上走，但可以看到大部分的書籍都是以英文為主啊。不知道是不是英國人是不是美國人監的圖書，這是韓文。這一排呢都是講宗教的，但沒有看到有其他宗教啊，都是基督教、天主教有關的。找到一本切格瓦拉的書啊，那切格瓦拉其實在南美都挺受歡迎的。這裡是5樓，5樓這邊呢就是專門是電腦啊、玩遊戲的地方了。你看到這邊就一個開放式的露台，哇，這裡的景觀無敵好哎。吃這個呢，一定要用手來感受這個溫度啊，太燙了啊！我記得就是剛剛出關的時候呢，這個海關人員就叫我吃這個布布塞利亞，然後是一定要用手來吃的。很濃郁的豆香。哦，它那個不是肉啊？不是肉，豆香。然後一點芝士。我感覺這個是就有點像糯米的口感。然後它外面不是玉米做的嗎？他說是玉米做的，然後裡面是。不知道是 mix 的 cheese， 感覺有點豬肉哎。1到10，5分吧。好了，5分。5分。現在是1美元左右一個。薩爾瓦多的最低收入是400多美元一個月啊。我們來看這邊的物價，可不可以支撐在這邊生活？像這邊的快樂水2.5升的價格是2.2美元。這裡的計量單位呢是1磅，1磅等於454克，相當於快接近14斤了。像這個橙子是1.5美元一磅，蘋果是1.25美元一磅，牛肉一磅是4.35美元，豬排一磅是3.1美元，肥皂一塊是1.35美元，海飛絲375毫升價格是8.4美元，1升的牛奶1.5美元。這咖啡呢叫 LSE， 就是中文的點金術的意思啊，試一下。還真的有一點香檳的味道，有點酒的味道哎，還有一點微微的酸啊，不過也很香。
但是能嘗出咖啡味的。抱歉，我的喉嚨這樣子啊，現在說話大家可能聽起來都很怪啊。沒想到在薩爾瓦多能吃到這麼正宗的墨西哥餐啊！哇，taco其實是有很多種類的，你看這個大的 taco 啊，然後還有這種不同類型的 taco， 還有脆皮的，哇，感覺夢回墨西哥。這是我在薩爾瓦多吃的最好吃的一家餐廳了。這裡呢就是聖薩爾瓦多的 CBD 啦，這個片區跟在老城區是完全不一樣的。可以看到這邊就有很多的現代化建築了。前面這個是谷歌大廈，裡面有很多外資企業的。然後要不跟我們介紹一下現在薩爾瓦多的一些經濟？對，薩爾瓦多的話，這邊它主要的話，收入外匯收入主要還是以這個僑匯為主。跟很多拉美国家一樣，就是他的親戚朋友在美國打工，然後寄美元回这个國家。對。然後現在他這個紡織業也是他這個國家比較支柱的一個產業。現在薩爾瓦多這邊有一個中美洲最大的一個紡織中心，所以說這邊的話，像這耐克啊這些有一些衣服比較名牌的一些產品，還是可能中美洲這邊有些是薩爾瓦多這邊製造的。然後還有它主要就是一些比較傳統的農業，就是這個咖啡種植啊，還是基本上受美國的影響很大。可以看到這個整個區域的快餐名牌啊，像什麼 Denny's 啊、披薩啊，然後麥當勞啊、Wendy's 啊，全部都是美國一些快餐牌子。這前面這房子差不多要$2000一個月。多大呢？大小的話基本上都是2室或者3室嘛，但是根據這個大小來這個決定價格嘛。那基本上最便宜的都要$2000以上。建築工人的話，可能一個月工資也就$500-600，基本上$800就算這邊收入比較高的了，就算是中等偏上收入的。17 Pro Max 256的是$1739 ，ETB 的是$2319。18 years old. I like my dogs, my pets. I actually study English. Para un restaurante. Un precio bueno. Sí, sí, sí. Según comida, entre 20 quizás, entre $20. ¿Cuánto salario mensual es suficiente para tener una vida buena en San Salvador? Para tener una vida buena. Sí. Es, digamos, $700. Conocer un poco más sobre las culturas salvadoreñas y, por ejemplo, para ustedes, en una universidad, ¿es fácil encontrar una pareja? Sí, bueno, depende la persona, ¿verdad? Como el enlace, la conexión que uno sienta, pero diría que sí. Sí, por ejemplo, ¿eres soltero? No, yo tengo pareja. La conocí en la carrera, en la universidad. ¿Y todo tiene pareja? Sí, en búsqueda. Okay. Sí, ¿cuál es tu tipo de los salvadoreños? Que sea más alto, sí. Que sea pues carismático, que sepa lo que hace, que luche por lo que quiere y que, no sé, que sea inteligente. Que le guste explorar cosas nuevas y que no le dé miedo pues intentar hacer otras cosas. Por ejemplo, en la cena entre las parejas, por ejemplo, en un restaurante, la cuenta, ¿quién paga la cuenta? Por ejemplo, la primera vez de la cena. Depende. Depende de quién invite. ¿Quién invite? Sí, depende de quién invite. Okay. La persona que invite paga todo. ¿Paga toda la cuenta? Sí, por ejemplo, si el hombre le invita a la mujer, para el hombre. Y si la mujer le invita al hombre, para mí. Ya la persona. Nosotros pensamos que el hombre. Hombre. Otra pregunta es que, por ejemplo, en este restaurante, ¿ustedes prefieren como la chica paga una mitad y el chico paga otra mitad? ¿O no, para nosotros el hombre paga. El hombre.
hombre, normalmente hombre paga toda la cuenta. Siempre. Sí, sí. Siempre. Sí. No, yo creo que depende. Depende. A veces no se puede, una de las dos partes no puede. Sí, y sí. quieren verse. Y otra pregunta es que normalmente, ¿en qué año se casan las parejas? Cuando puedan llevar una vida estable los dos. Una vez los dos tengan trabajo y puedan pagarse una boda. Ajá, puedan mantener una casa, una familia. Sí. Normalmente, ¿en qué año? Yo creo que después de un año ya se podría hablar de matrimonio. Sí, por ejemplo, para ustedes como estudiantes, después de la graduación, como después de ¿cuántos años de la 5 años después de graduarse. Graduación? Yo pensaría tal vez unos 2 a 3 años después de graduarse. Una 2 vez ya años, tengamos sí. un colchón para Sí. poder pagar una casa. Sí. Todo bien. Sí, realmente ni culturalmente hay algún tipo de compromiso monetario para ninguna de las dos familias. 我就问他们，就结婚来说的话，就是一定要有自己的房子，还是就算租房住一起也可以。他们说其实租房住一起也可以，但是一定要有人看到以後能夠買到房子的一個前景嘛，就覺得自己還是有這個買房的希望。Creo que este tema es un poquito grande. Es como ustedes tienen un plan para el futuro después de la graduación de la universidad, como 5 años después de la graduación, por ejemplo. Sí. Trabajar, sí. Sí, trabajar de doctor, básicamente. Para ustedes, como trabajando en hospitales o clínicas. Sí. Media vez sea practicando lo que aprendimos por 8 años, todo bien. Y para el trabajo, ustedes, por ejemplo, ¿cuál es el salario? Creo que mensualmente bueno para ustedes. Mensualmente bueno. ¿Qué te parece es un buen salario después de la graduación y empezar a trabajar? Sin experiencia y recién graduado. Como entre 600 y 800 dólares. 600 y 800 dólares. Okay. Otra pregunta es que en el futuro, si ustedes tienen oportunidades de trabajar en los países extranjeros, ¿prefieren trabajar en Salvador o en otros países? Extranjero. ¿En qué país? ¿Los Estados Unidos o los países en Europa o Europa? Canadá. España. Otra pregunta es que ¿por qué estos países en Europa? Por ejemplo, en Europa están las escuelas francesas y alemanas que en sí rigen las formas de tratar al paciente, los medicamentos que son recomendados para atender al paciente. Entonces son países que brindan una mayor oportunidad para adquirir conocimiento. Finalmente es que ustedes tienen algunas palabras. Que vengan a El Salvador, hay comida muy diversa para todo tipo de paladar, hay zonas turísticas muy bonitas últimamente y que se van a divertir mucho visitando el país. Este es un país que puede visitar las montañas y la playa en un solo día, los dos extremos. Un país pequeño, pero realmente tiene todo lo necesario para que la puedan pasar bien. Entonces, es un país que les recomendamos para que vengan a visitar. 在萨尔瓦多已經幾天了，這裡給我感覺還是很安全的，特別就是晚上我出去走也是沒有問題的。這呢是得力於他的現任總統的治理啊，他們就是要抓罪犯的話，他們是不需要有逮捕令，也不需要有證據的啊。當然也可以說有證據，他的證據就是根據犯人的紋身來決定他是不是有罪的，因為他們好像已經破解他們幫派的紋身的意義了啊。就是如果你一個人的紋身是紋在脖子或者是臉上的話，就是相當於是這個幫派的高層了。但如果你的紋身裡面是有小丑的話，就代表他是殺過警察的。
如果他的紋身眼睛這裡啊有眼淚的話，就代表他殺過平民的，他就通過這個來抓人的。